Ӟечбуресь, эшъёс. Чырткемесь. Туннэ ми вуимы Тюмене. Тодӥськоды-а вал меда, оло уд-а меда, татын озьы ик уло удмуртъёс. Да. Удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс азьланьтӥсько. Ми ветлӥм ини Свердловск улосвылэ, табере ми Тюмень улосвылын. Туннэ тодматском татын удмуртъёсын, «Оскон» ансамблен. Возьматом котькуд ансамбле пыриськисез, малпасько, луоз тунсыко. Нош али ми бигер культурая центрын ортчытӥськом ужрадмес. Туж тунсыко, тӥледын мон, Алина, но Маша, милемыз сниматьтэ Ильин Саша. Соин ик ойдолэ милемын ӵош. Эшъёс, азьланьтӥськом ужмес, и ми тодматским кык чебер нылашъёсын, апайёсын. Капитонова Ольга Васильевна, со асьме «Оскон», вождэс эн вае, «Оскон» ансамбльлэн кивалтӥсез, Тюмень улосвылысь. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. А тӥляд кызьы нимды? Лидия Игнатьевна мон. Фамилидэс вералэ. Максимова. Ага. Тани та чебер апайёслэсь мынам тодэме потэ. Кытысь тӥ нырысь ик вуиды татчы? Кытысь татын удмуртъёс кылдӥзы, может быть, тӥ вералоды? Тӥ вералоды. Мон лыктӥ Татарстанысь, Кукморский район, Нырья селоысь. Тюмене лыктӥ 78-тӥ арын уже. Первой ветлӥ мукет ансамбле, собере уже кылдытӥ 18-тӥ арын аском удмуртский ансамблез, «Оскон» ним понӥм. Собере нылъёсыз люкай ини тӥни. Ага, мар муген татчы вуиды? Уж паласен ини, нылъёс, эшъёс татын тросэз ужало вал ини. Мон но татчы лыктӥ, гуртын уже ӧй вал ук азьлад, не так. А татын кытын ужады? Комвольно-суконный комбинатын всю жизнь, 38 ар отын ужай, шор дорын. Асьтэос городын улӥськоды? Городын, Тюменьын, центрын улӥськом. И бызиды но дыр татчы? Да, татчын бызи, татчын тодматски асьме палась пиен. Асьтэ палась ик? Пие, вить пиосы мынам. Ага, ваньзы удмурт сямен верасько? Да, верасько, внукъёс но дышетско, умой-а, ӟеч-а, и мон тонэ яратӥсько, вообще. Пиос коть верасько, валало, а вераськемзэ тымад уг луы ини, конечно, соос. Мукетгес. А эшъёсты мар муген татчы берытскизы? Бен тоже уж паласен сямен, кинлэн родняез татын вал, родняез доры лыктӥзы первой. Собере уже тӥни каждыез вераз ини, татын ведь соку Тюмень шеп вал али, котьмаке вань вал, гуртын ӧй вал ук номыр но соку. Татчы нуллӥзы ини ваньзэ, ини отчы лыктӥм ини, сапег маке вал фабрика татын, отчы весь басьтӥзы уже. И комвольно-суконныен но тӥни. Валамон. Кыӵе кырӟанъёс кырӟаськоды ансамбляды? Ансамбль асьме, а, кин? Асьтэ гуртысь-а кырӟанъёсты? Гурт сярысь-а, кытысь кылӥськом, отысь дышетӥськом ини. Кукмор ёросысь, может? На, отысь но, ну, со ёросъёсысь точно кырӟаськом ини, Юон сямензэ, ну, кызьы куноез пумитало, каждыезлэн аслаз гай. Арганчиды вань-а? Арганчимы ӧй вал. Ӧй вал, ӧй вал, ум шедьтӥське. Акапельно кырӟаськоды. Акапельно. Валамон. Нош тӥ кытысь татчы тоже вуиды? Мон лыктӥ татчы Игринский районысь. Может, тодӥськоды? Конечно, ми же Удмуртиысь. Вот, Игринский районысь. Отын милям завод вал, стекольный. Идӟи вал мынам. Идӟи. Ӧвӧл ни со табере. А кытынгес со? А вот, Чутыр палаз тодӥсько. Чутыр палаз ӧвӧл, ми Бачкеево там. А, ну вот. Бачкеево, Калиновка. Идӟи уже там нету. Тунсыко. Удмурт нимын вал гурт озьы? Удмурт, ми чисто удмуртъёс вал отын. Кӧня арын бон татчы вуиды? Мон 65-м году лыктӥ татчы. А малы лыктӥды? Малы, мужике сьӧры лыктӥ, мужике лыктӥз ужан. Со ужаны лыктӥз-а? А кытын ужады? А, мон ужай домоуправлениын. Всякой. Валамон. Квартира басьтӥ, дача сётӥзы, квартира трёхкомнатный сётӥзы, бесплатно всё. Собере кызьы пумиськиды? Мон азьлогес ветлӥ, соин собере берлогес пиез комбинатын ужа вал мон дорын. Со мачкам вераськемез шӧдэм ини. Кыӵе ке но сям вераськись-а со, мама, пе, шуэ, талы бертен но. Мон солы маке сётӥсько, концерт вуттӥз вал милям. День удмуртской культуры. Со ещё сотэн но талаттӥз, со тырысь ини ӵош весь. Со мынам зараны шеп, не могу отказать, со 83 арес ини. 84-е кылдӥз ке. Ну вот. Ну, гуртын кылоно ини но. Ещё ветлӥсько на. Ага, а кыӵе школаын играен дышетскиды? Ой, школа, мы Бачкеын. Бачкеын дышетским, Бачкеын. Собере вералэ, кызьы тӥ, ну, кыӵе мылкыдды, мӧзмиськоды-а Удмуртилэсь? Тӥ Удмуртилэсь, тӥ вордскем палды. Мон нырысь лыктэм бере бӧрдӥсько вал. Мужике шуэ вал, кинэд ке пе вань дыр кавалеред, малы пе бӧрдӥськод. Пие, 4 годика вал пиеным лыктӥм татчы. И мӧзмисько вал до того. Мамадылэсь, а? Мамалэсь мӧзмисько вал, о, мама вал на. Таре. Собере бертылӥськоды вал-а? Каждый аре бертылӥськом вал. Одӥг пол араз. О, одӥг пол араз. А али дак восемь. Всё уже. 8 лет, наверное, ини ветлыны. Мон арезлы ньыль пол бертӥ тани туэ. Али нош дасясько ещё витетӥзэ бертыны. Тоже семьяды кылемын татын, родняды? А родня, анай-атае вань, а братэ вань одӥг. Как сузэре вань али отын. Тӥни весь берсько гуртэ. Нош тӥ тодӥськоды на, тани, ну, кызьы кырӟаны, азьло но кырӟаськоды вал дыр, ансамбль. Маке ӟучгес трос кырӟаськом вал, монэ Оля дышетӥз ини, песня сётэ но, мон дышетӥсько сое. Мынам сестре факелын улэ ещё на. Тодӥськоды факелэз? О, тодӥсько. Вот отын сестре вань мынам. Туж чаляк дышетске. Гожъяса сётӥ ке, кӧтэмалаз веранзя. Мон тодӥсько. А быгатоды-а кыӵе ке асьтэ гурдэс пересьёстылэсь, может быть, кырӟаса сётыны, ӟучсэ, удмуртсэ? Ой, тодӥсько вал но, вспомню, может. Берлогес, ага. Соку. Нош тӥ, Кукмор ёросысь гурдэс. Кызьы но лыктӥды тӥ ми доре, таӵе но кезьыт но куазьёсын. Пумитад потса но ӧй ке басьтысал, али ветлысалды урамын. Мынам та куно пумитам. Туж чебер. Ладно, берлогес можем снимать ещё. Эшшо турттӥсько вал юаны, вотэсъёсын пукиськоды-а социальных сетях, ВКонтакте? Везде. Ага, учкиськоды-а Даур ТВ? О, ваньзэ учкиськом, да, да. Даур ТВ учкиськоды, да. Вот ми Даур ТВ-ысь корреспондентъёс, потаськом пӧртэм гуртъёсы Удмурт шаерын. Тоже снимать кариськом удмурт адямиос сярысь сюжетъёс. И али тани Свердловске ветлӥм. Вот, мыным Георгий Шамшияров отправил, вот, Даур со макез. Калдэн ке, ай, мынам ӧвӧл вал со. Вот, соин ик ми тӥ сярысь тоже сюжет лэсьтом, собере одно ик учке, я вал-а? Ага, вот. Калдэн ке, учком. Тодады вайиды-а, мар ке? Берлогес-а? Ярам, эшъёс, азьланьтӥськом пумиськонъёсмес. Даур ТВ. Учкы удмуртсэ. Танцуем веселее! Кто у нас попался? Так, давайте, допустим, это будете вы. Пойдём. Так, вам нужно обняться под платочком. Обнимайтесь под платочком. Познакомиться. Да, обнимайтесь, знакомитесь. Да, всё очень вот так сакрально. Здоровья вам. Да. И меняйтесь теперь местами. Вы теперь в эту сторону переходите, а вы в другую. Поехали! Продолжаем игру. Веселее, веселее пританцовываем ручками. Поймали. Давайте лучше следующее будет. Друзья, вы не бойтесь, вы наоборот старайтесь попасть под этот вот платочек. Так, молодцы. Эшъёс, ми туннэ трос кузя лыктӥм Тюмень улосвылэ. Милемын ӵош «Инвожо» ансамбльысь, ансамбльлэн даже кивалтӥсез, со Елена Александровна Шутова. Со али гинэ ортчытӥз шудонъёсъя но эктонъёсъя удмурт мастер-класс. Лена Александровна, вералэ, кыӵе мылкыдды тӥляд кылиз, кыӵе асьтэдыз Тюменьын шӧдӥськоды? Мон туж яратӥсько кытчы ке ветлыны, марзэ ке выльзэ аслым басьтыны, маин ке, марлы ке дышетыны, ваньзылы, кинлы тунсыко тодматскыны соин, мае мон тодӥсько. И, конечно, мынам мылкыд лэптэмын, мон пӧсяй, но со туж умой. Эшшо но тужгес мылкыд лэптэмын малы ке шуоно, туж кельшиз мастер-класс. Адямиослы. Адямиослы туж кельшиз. Синъёсыя но адӟиське. Соин понна мон малпасько, ваньмыз умой, и сыӵе мастер-классъёс кулэ. Да, а вообще, Тюмене, ну, кыӵе мылкыдды кылдэ, куке малпаськоды, что сокем кыдёкысь Удмуртилэсь татын уло тани удмуртъёс, ми соосын пумиським, вераським? Мон малпасько, что тани ог-огмылэсь кыдёкын улӥськом шуыса, со не преграда, барьер кыӵе ке ӧвӧл, шуом. Кыӵе тӥ шудонъёс но эктонъёс дышетӥды? Ми эктӥм «Тани тыныд бур палки». Со туж сыӵе тодмо эктон. Сое ярато, сое нылпиос гинэ уг ярато, бадӟымъёс но сое туж ярато. Собере шудӥм ми «Кошкиз манет юмшаны» шудонэз. Мон туж даже пайми, таиз шудон тужгес но кельшиз шуыса. Уг тодо вал, да? Уг тодо вал, тодмотэм шудон шуыса. И шулдырен ортчиз «Урамен» эктон. Ага, табере соос кельшытӥзы. Быгатозы репертуаразы но пыртыны, озьы ведь, кытын ке но. Ну и, конечно, ми шудӥм «Капкаен» шудонэз. Ваньмызлы тодмо. Шулдыр шудонэз. Шулдыр шудон. Тау милемын ӵош шуыса тӥ. Тау ӧтемдылы. Ага. Тау, эшъёс. Даур ТВ. Удмурты в городе. Ми Тюмене вуим узыр программаен, соин ик али милям мынэ мастер-класс. Милям кибашлыосмы дышето аспӧртэм суйпоскесъёс куыны бёрдышкоен. Ойдолэ учком, пӧрме асьмелэн Тюменьысь эшъёсмылэн ваньзэ сое лэсьтыны. Ӟечбуресь, ӟечбуресь. Кызьы нимды, тулды тӥляд? Мынам Людмила мон. Мар кариськоды, мар пуниськоды али тӥ? Ой, ми пояс пуниськом, но первый раз не получается, вот. Секытгес-а? Секытгес. Но сэре... Ой, вала, короче. Таӵе пояс лэсьтэмды бере нуллоды-а сое сэре? Та, ой, вал. Носить будете? Носить буду. Нуллом. Нуллом, нуллом. Асьтэос Тюменьын сэре кемалась-а улӥськоды ини? Мон Тюменьын почти 30 ар улӥсько ни. А кызьы тӥ татчы вуиды, кытысь вуиды татчы тӥ? Мон Кукморский районысь лыктӥ. Школаме быдтэм бере апайёсы татын вал, апайёсы ӧтизы, ужаны пыри. Вот, соосен семья татын кылдӥз. Вот, мынам куинь пиналы. Карт сэре удмурт-а, ӟуч-а? Карт удмурт вал, ну, кылем арын кулӥз. Вот. Нош нылпиосты удмурт кылын валало-а, верасько-а? Нылпиос валанзэ валало, но вераськонзэ уг верасько. Нош апайёсты тоже татчы ужаны вуизы вал-а? Да, апайёс, дядяёс, ми трос семья татын. Мынам кык дядяе да куинь, кык дядяе, кык апае и мон витетӥез улӥськом Тюменьын. Тӥ прям городаз улӥськоды-а? Ми городын улӥськом прям. Сэре окме-а тӥлед татын удмурт кылын вераськыны, эшъёсты трос-а? Удмуртъёс трос, туннэ только вот ужало ваньмыз, поэтому. А тазь удмуртъёс трос. Ӵем пумиськылӥськоды-а? Да. Герберды шулдыр-а ортче? Гербер шулдыр вал. Шулдыр ортчытӥськом Герберез. Ӝук пӧзьтӥськом, кырӟаськом, эктӥськом, всякий конкурсъёсын шудӥськом. Тӥ озьы ик ветлӥськоды «Оскон» ансамбле? Да. Мон 18-тӥ арысен ветлӥсько «Оскон» ансамбле. Гастрольёсы но ветлӥськоды-а? Вот Ижевске мынӥм ми, Ижевске ветлӥм, Чакарае ветлӥм. Вот, а тазь мукет троссэ татын выступать Тюменьын кариськом. А дальше? Ладно, отвлекать уг каре ни, давайте суйпоскесты, поясты мед ӟеч пӧрмоз. Нош ми тодматском Тюменьысь мукет удмурт нылкышноен. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Кызьы тӥляд нимды? Мынам нимы необычный, мынам Мартина. Тунсыко, да. Асьтэос кытысь, тӥ кемалась-а Тюменьын улӥськоды? Ми Башкириысь вуэмын, сизьыметӥ арез ини ми татын улӥськом. Вот. Тюменьын милемлы туж кельше. Быдэс семьяеныды татчы выжиды? Быдэс семьяенымы татын улӥськом. Тоже ужаны? Яке просто? Ми нырысь улӥськомы вал северын. Вот. Кызьы ми шуиськом, Тюмень со милям золотая середина. Вот. Куноос мыно севере, ми доры дугдо, ял каро, шутэтско. Обратно берто, тоже озьы ик. Нош маин тӥ выриськоды ваньмон дыръяды, кытын ужаськоды? Ой, ужасько мон здоровый питание организациын стюард луыса. Вот. А картэ ветлэ вахтаен. Нош ваньмон дырдэс кызьы ортчытӥськоды? Ӵем-а удмурт мероприятиосы ветлӥськоды, пыриськиськоды? Мероприятиосмы милям, да, огмыт луэ, ми тазьы но звонить карылӥськом ог-огмылы, юалляськиськом, кыӵе мар, ку пумиськомы. Ну, озьы улӥськом. Нош пӧрме-а тӥляд таӵе поясты-а туннэ? Пӧрме. Мынам таӵе ужез вал адӟеме, мынам песяе, ну, не таӵе пояс пунэ вал со, кызьы ми шуиськом, асьме дэра куэ вал. Вот. Таӵе амалэн прям. Техникаез сыӵе ик, но со бадӟымгес. Пыдыныз, киыныз, озьы, тазьы карыса. Да. Нош пӧрме-а тӥляд? Ну, мон малпасько, пӧрме, но тросгес выроно кулэ. Но техниказэ валай, кызьы со кариське. Табере мастер-класс бере дорады тӥни таӵе карттэс косоды-а лэсьтыны арбери? Косо меда? Я, валэ, тау бадӟым. Озьыен, азьланьтӥськом асьмелэсь Тюменьысь репортажмес. Даур ТВ. Ӝут мылкыддэ. С большой радостью радостью приглашаем вас окунуться в удмуртскую культуру, где происходят чудеса со звуками и голосами, где каждый её житель очень любит петь и своим творчеством приносит людям радость. Мы приглашаем на сцену Ольгу Васильевну Капитонову со стихотворением «Эшъёсын пумиськон». Пуксёмы котырак, ойдолэ жингырак, огазе ӧръялом куарамес, мар дуно асьмелы, мар кулэ сюлэмлы, со сярысь мытомы кырӟанмес. Асьмеос ог-огмы котьку но тодамы, возьмаськом, ку луоз пумиськон, адӟиськем потыса, эркин дыр шедьтыса, ог-огмы доры нош вуиськом. Ог семья сямен нош луимы тани ӵош, кырӟанэн кисьтӥське мылкыдмы, ог-огмес гажаса, ог-огмес валаса, мед котьку но тазьы уломы. Чок кыле ке дормы, чок бызе ке дырмы, ведь дуно ик таӵе пумиськон. Азьланяз но тазьы асьмесыз огазе котьку мед люкалоз эшъяськон. Туж бадӟым тау. Ӧтиськом кырӟаны, соос дасязы кырӟан, соослэн вань ансамбльзы «Оскон», куриськом тубыны сцена вылэ. Кырӟан нимаське «Ой, гуртэ», «Моя деревня». Пумиталэ. Ой, гуртэ, вордскем гуртэ тон, вунонтэм шумпотонэ, гажанэ, шудэ-буре но, нырысетӥ сюресэ. Гажанэ, шудэ-буре но, нырысетӥ сюресэ. Тани нош гуртам бертӥ но, утчасько пытьыосме, лымпу сяська курддем выллем, ортчем пичи дыръёсме. Лымпу сяська курддем выллем, ортчем пичи дыръёсме. Ой, кыӵе тон чидантэм ук, яратон вордскем гуртэ, я малы меда туннэ но вырӟытӥд нош сюлэмме, я малы меда туннэ но вырӟытӥд нош сюлэмме. Ой, гуртэ, вордскем гуртэ тон, вунонтэм шумпотонэ, гажанэ, шудэ-буре но, нырысетӥ сюресэ. Гажанэ, шудэ-буре но, нырысетӥ сюресэ. Туж бадӟым тау. Кырӟан бусыосын шобырскизы. Бусыосын шобырскизы. Чупчи палчи бер возёс, кемалы меда чалмытскизы, жингырес заньги крезьёс, Туж бадӟым тау. Тау. Тӧдьы кызьпу вож куароно, малы меда гурыё? Мынам йыре туж пинал но, малы меда кайгуо? Мынам йыре туж пинал но, малы меда Даур ТВ, калыкен артэ. Азьланьтӥськомы тодматсконмес Тюменьын улӥсь удмуртъёсын. Таяз радэ мон вӧзын сылэ Фархутдинова Екатерина. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Ма делэ вал милям учкисьёсмылы, кызьы тӥ вуиды Тюмене, кыӵе мар татын улонды пӧзе? Мон Башкириын будӥ, Калтасинский районын, Качак гуртын. Школаез быдтӥ, гуртын ужай, картлы потӥ, карт техникумез быдтӥ Сарапул городын, ну, электриклы, кызьы нимаське, лесотехникум. И направлениен татчы лыктӥмы ми несколько со мармес, эшъёсыз, и татчы Тюмене лыктӥзы, и ми ваньмы семьяен татчы лыктӥмы. Вот 86-тӥ арысен мон татын уже Ижевскын, ой, тьфу, Тюменьын улӥсько. Нош асьтэос мар ужаськоды? А мон уже пенсиын. Нош мар ужаськоды? Ужай мон заводын, кызьы шуоно мон, сборщик электромашин, аппаратов. Сэре тырме-а тӥляд татын, уд-а мӧзмиське удмурт эшъёстылэсь, кудъёсыз Башкирие кылизы? Ой, гурттылэсь. Интернет, сейчас интернет. И как будто мон дорын луи кадь вераськиськом уже. Ну, бертылӥсько каждый год гуртэ. Ну, али бертыны ӧз луы ай. Внукъёсын дорын пукисько. Ну, помимо мон ещё пукисько, выходные охранае потӥсько. Нош удмурт мероприятиосы ӵем-а ветлӥськоды? Ну, если лыктыло, ветлӥсько. Сэре ӵем-а дорады вуыло Удмуртиысь куноос, кыӵе ке ансамбльёс концертъёсын, яке коллективъёс? Ну, вот али кема ӧвӧл, кытысь бон, Завьяловский районысь вроде лыктыса кошкизы. Ну, мы не успели, опоздали отчы мыныса. Соос сэре кошкизы роднике, марме, пӧсь купаться кариськыны. Источнике, милям же татын источник. Ну, мынам отын корка тоже, кызьы ке но ӧвӧл источниклы, отын улӥсько. Мар верало мон ещё? Мае вообще асьтэос тыршиськоды утьыны удмурт кылэз, культураез, мар ке кариськоды-а со понна семьяяды, может, пиналъёстылы? Ой, пелязы но уг поно. Кулэ ӧвӧл каро-а? Ӧвӧл. Мон со тынад родной кылыд, мон кытчы мыном, шуо. Секыт солы. Весь мынам туган выжъёс но сураськемын уже. Милям удмурт кылын гинэ вераськыны уг лу. Милям поръёс но вань, бигеръёс но вань, ӟучъёс но вань. Ми если туган выжъёсын люкаськиськом ке, ӟуч кылын гинэ вераськом. Родной кылын вераськом мон только аслам паренын, картэн. Всё. Нош удмурт эшъёсты трос-а татын? Трос, вот. Соос татын трос. Ойдолэ ми борды. Малы дыр туннэ лыктымтэзы трос удмурт нылъёс. Трос татын. Мон татын татарысь вот нылъёсын тодматским, инде тазьы люкаськыса. Ну, мы тоже в основном Башкириысь. Нош тӥляд кызьы нимды? Мынам Альфира, татарский имя. Со Янаул район. Янаул район. Калтасинский район. Тюменьын улӥськоды озьы ик, городаз? Да, да, да. Нош тӥляд, ӵем-а ветлӥськоды удмурт ужрадъёсы, вообще удмурт мероприятиосы ӵем-а ветлӥськоды? Ветлӥськом. Огшоры но ӵош люкаськылӥськоды-а, шулдыръяськонъёсы, именникъёсы? Как-то ещё пока, как-то не. Мне кажется, даже татын огкытчы но инты но ӧвӧл сыӵе люкаськыны. Ну да. Если что, вот, ДК «Строитель» вал, и то ремонт каризы. Сэре кемалась-а ремонтсы мынэ ни отын? Кык ар, наверное, уже, кыкетӥ арзэ, а. Озьыгес тӥни уже толком то там, то тут, вот веськом, ну, инты ӧвӧл, инты ӧвӧл удмуртъёслы люкаськыны. А вань-а тӥляд кыӵе ке льӧль малпанды, мечтады, вот татын мар мед кылдоз удмурт лулдэс буйгатон понна? Ну, конечно, кулэ со, мон внукъёсыз дышетысал отчы нуллыны. Пиос уг тодо, да, хоть внукъёсыз. Мынам бадӟым пи тодэ. Да. Ну, вераське, ну, вераське, но вилесьтым вераськемез вала. Потому что бабушка воспитывать кариз. Милям внукъёс включать карисько но со Алисаез, и Афиногеновез включать карисько. Ох, со зажигается музыкалы. Да, Богданов, как, Афиногенов? Афиногенов, ну. Солэн музыкаеныз эктӥськом ми. Келяськом Богданлы пӧсь салам. Да. Со монтировать кароз тӥни та выпускез чапак. Да. Салам, привет. Ми музыка, мыным кельше солэн музыкаез. А эшшо, может, кинэ ке удмурт кырӟасьёсты кылзӥськиськоды? Ой, ваньзэс кылзӥськисько. Давайте вералом кинэ. Ой. Кин золгес туж, ну, топ-5, кин самой зол кельше тӥледлы? Мыным кельше вот, кинэсь, Янаулын, Италмасын. Алёна Тимерханова. Не, Тимерханова со Италмасын. Италмас ансамбльын. Да, да, кин али со Вараш гуртысь? За фамилия вунэтӥ. Мынам родня со, тани, мон сое вунэтӥ. Вот солэсь кырӟанзэ кылзӥськом. Ну, кыӵе гинэ кырӟанъёс пото интернетэ, ваньзэ кылзӥськисько. Гармошкаен хорошо играет он. И всякие мармес но верасько, тӥ кин ай со, вот вунэтӥсько. Мон, кызьы ваньзэ. Ты моложе, вот мон старая, да, уже вообще забываю. Мон же часто кылзӥськисько, вот. Ну и ваньзэс. Кытын гинэ удмурт кыл мынэ, ваньзэ кылзӥськисько. Нош Даур ТВ интернет-телеканалэз учкиськоды-а? Мон сое даже телефонэ марым кари, пуктӥ. Озьы эн возьма на, ӝоген тӥледыз но отын возьматозы. Чапак Даур ТВ понна снимать кариськом ми туннэ репортаж. Вань мынам Даур, недавно учкисько, Даур учко, мон тае марым кари. Сейчас интернетэн кылзӥськисько на, и видео но учкисько Даурез. Туж умой. Интересная программа, а. Мон вань вашкала удмуртъёслэсь улон-вылонзэ но яратӥсько учкыны, современной мелодиосыз но, музыкасыз но. Мыным ещё кельше вот это, как его, вот фамилиясыз вунэтӥсько. Ну, кырӟанзэ, может, кырӟалоды. Вань кырӟан, кырӟаны мон, ми покчи дыръя удмурт кырӟан кырӟаса ӧм будэ. Мон соин удмурт кырӟан одӥг единственный до сих пор помню, «Лымы тӧдьы». Кызьы, кызьы? «Лымы тӧдьы». Лымы тӧдьы, лымы тӧдьы, лымылэсь на. Мукет кырӟан вообще уг тодӥськы, кылзӥськыны, удмурт кырӟан яратӥсько, мыным чебер потэ удмурт кырӟанъёс. Я валай, тау бадӟым. Анисимовлэсь яратӥсько кылзӥськыны, вот Котельников, вот, кызьы со, Париськи. Монэ пе Париськи шуэ, вот, интересный пияш. Вот солэсь кылзӥськисько, яратӥсько. Ну, ваньзэс инде кылзӥськисько, Италмас марымез кылзӥськисько. А нош тӥ кемалась-а Тюменьын улӥськоды ини? Мон 48 ар улӥсько. Кызьы тӥ Тюмене вуиды, кытысь вуиды? Мон Башкириысь, Янаул районысь. Кызьы Верхний Барабан гуртысь. Вот 48 ар луиз туэ уже улэм, 48-аз кошкиз. Ужаны лыктӥды-а татчы вал? Ужаны ӧй лыкты. Мон сразу замуж вышла. Тюмене бызиды? Татчы, но Тюмене ӧвӧл со, мон отын ик, мынам паре тут ини, везде вазиз. Нылъёс ӟыгыръяське. Уд-а вожаське сэре? Мар со вожат ке, как же потом жить-то? Со же военный вроде, да? Он военный был, да. Вот когда мы уж поженились, он уже военный был. Он в нашу деревню приехал, тани милям гуртэ лыктыса, тазьы клубе потӥз, мон но клубе потӥ. Вот монэ кӧляса мынӥз, вот и всё, собере кӧня, куать-сизьым толэзьскын уже поженились мы. Тани 5-тӥ декабрын ми соин толон тодматскем нуналмы милям, а ми сэре 1 июньын мон татчы лыктӥ уже. 2-тӥ июньын, наверно, июньын. А 6-тӥ ноябрын только регистрироваться кариськимы. Со тоже удмурт? Со но удмурт, со. Ойдолэ, сое тоже ӧтёмы бордамы, мед мар ке но мадёз, вералоз. Телефон. Ӧте, ӧте. Ну, скажи. Саша, Саша. Александр, можно тӥледыз интервью басьтомы? Возьдаське? Ладно, давайте ӵош султом. Ну, я султэ лыктэ. Стеснительный он был. Марым кадь вал, кепырась вал со азьло. Собере вот военный. Умоесь, кышноды шуэ, тӥ сое татчы Тюмене вайиды шуса. А, Тюмень мон армиысь сразу Тюмень лыктӥ. Гиресь, Андреевкаысь, Башкириысь. Сразу. Напрямую татчы. Татын мынам родственники татын вал, и сразу лыктӥ. Сразу, и всё. Сэре уд-а мӧзмиське гурттылэсь? А? Гурттылэсь уд-а мӧзмиське? Ой, казыр уже тодмоса гуртын ӧвӧл ни. Казыр мынам 69-м году тани. Татчы лыктӥ. В 67-м в армию пошёл. Удмурт сямен вера. А, удмурт сямен. Поэтому с этим удмурт сямен. Дышетскемын инде ми тани. Ну, пиосын, внукъёсын ӟуч сямен вераськыса. Асьмеос кыкнамы но куддыр дыръя ӟуч сямен вераськыны башаськом. Удмурт сямен вераське. Вераське ке, удмурт сямен вераськыны мар ум кариське, ӟуч сямен, дорын башаськом. Вот он уже на родине огкин вань туванъёс татчы вай лыктӥ. Анай татын, абзы лыктӥз, апаез. Апай татын, дыды татын. Всё татын. Мынам отын. Кыӵе мар туннэ мылкыдды ини, сэре? А? Кыӵе мар туннэ мылкыдды, шумпотӥськод-а таӵе мероприятие вуиды шуыса? О, ми арлы быдэ. Вообще, арлы быдэ. Гужем татын бусыын вообще прекрасно тани, гужем. Гужем татын бусыын. Природа. Да, милям редко луылэ, даже праздник люкаськиськом. И то вот мало дыр калыкез луылэ. А чё-то этот раз. Калык ӧвӧл тани, туннэ калык ӧвӧл. Чё-то, туннэ особенно. О, люкаськом вал, трос люкаськом. Я вала, я вала, тау бадӟым, татын милемыз дыртыто ини, милям программамы узыр, соин ик оскисько, тӥледлы шуоно золгес кельшоз на шуыса ӝытмылэн пумыз. Тау. Эшъёс, али тани ортчизы ини удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёсмы, милям концертмы. Но ми эшшо тодматскиськом ай Тюменьын улӥсь удмуртъёсын, тани ми тодматским нылашен. Ӟечбуресь, кызьы тӥляд нимды? Юля. Юля. Тӥ кытысь, Юля? Мон Глазовысь. Карысьтыз-а? Бен. Прямо? Бен, бен. Кызьы татчы вуиды? Мон татын ужасько. Кытын ужаськоды? Исправительной колониын. А малы тӥ татчы вуиды? Ну, так случилось. А как? Туж тунсыко. Улон историдэс тодыны. Уд вералэ? Ну, просто лыктӥ и всё. Мынам татын эшъёс ужало, и мон тоже лыктӥ ужаны. Валамон. Татын озьыен уксё тросгес тыро дыр. Уг. Со система, поэтому везде. Ага, а малы кошкиды Глазовысь? Дышетскон мынам быриз, бен, и мон лыктӥ татчы ужаны. Татын проще улыны? На работу устроиться. Здесь было проще. Ужаны пырны, бен, бен, бен. Валамон. Удмуртъёсын кызьы ке герӟаськиськоды-а татын? Удмурт. Татын вообще первый раз лыктӥ татчы. И кытысь адӟиды? Объявление вал. О, тӥ чатын вань азьын? Ӧвӧл-а? Ӧвӧл, просто объявление. Кытысь адӟиды? Интернетысь и всё, и мон. И лыктӥды. Бен, бен. Тӥ вообще ӟечок, ещё и Глазовысь. Бен. Да, татчы удмурт кылын вераськиськоды. Но кинэн но уг вераськиськы, потому что мон татын огнам улӥсько. Ага, тани кӧня, ну, удмуртъёс вань. Соин ик давайте, это, пыриське, соослы кулэ егит, обязательно, егитъёс. Обязательно. Ну, мынам 5 ар, и мон гуртэ берто. Мынам пенсия, пен, вуэ ини пенсия. Ну, умой иське ужды. Тодӥськоды-а Даур ТВ интернет-телеканал сярысь? Ну, адӟи, да. Учкылӥськоды. Вералэ салам, может быть, Глазове келялоды анайёстылы, атайёстылы. Бен, келясько салам гуртэ, Глазове. Кинлэсь? Анае, атае. Ага, нимдэс вань полностью вералэ, оло, тодмалозы тӥледыз. Анае Елена Анатольевна. Ага, а асьтэлэн? Юля. Фамилидэс? Попова. Вот. Озьыен, ярам, учкелэ Даур ТВ. Шумпотӥськом пумиськеммылы. Тау, что вуиды татчы. Ага, ну, сюлэмдэс шунтӥм кӧня ке. Туж, туж. Ага, туж умой, туж умой кылъёс. Вот, эшъёс, сюлэмез шунтӥськом.